sporo się brało, za 10, za 3 dychy fetę się brało. Kolejna walka w formule semi-pro. Dwóch młodych zawodników naprzeciwko siebie. 19-letni reprezentant Spartana Chorzów Dominik Dymiński stanie naprzeciw Juliana Sudoła. 22-letni zawodnik, trenuje na co dzień w grapplingu Kraków. Ten sam wzrost, podobna waga. Ciekaw jestem, jak ta walka przebiegnie. Dominik Dymiński, znany ze świetnego parteru, specjalizuje się w duszeniach trójkątnych, czy to rękami, czy to nogami. No ciekawe, czy po raz kolejny uda mu się tym trójkątem odprawić swojego przeciwnika. Zaraz odpowiedź będziemy mieli tutaj podaną na tacy. Julian Sudoł też doświadczony młody zawodnik. Zobaczymy, co tutaj... Pomimo ogromnej ilości walk wygrywanej przez Dominika przez poddania, ma naprawdę świetną stójkę, zmienia pozycję, cały czas rusza się na nogach, niekonwencjonalne techniki zdarza mu się stosować. No, za jego stójkę odpowiada Patryk Żydek, czyli również osoba, która stoi bezpośrednio za moimi nokautami, więc nie jest też tak, że Dominik jest tylko parterowcem i za wszelką cenę będzie próbował tą walkę do tego, żeby parteru przenieść. Dokładnie tak, no już panowie gotowi i zaczynamy. Obydwoje z klasycznej pozycji, czyli lewa ręka z przodu. Widzimy, Dominik rozluźniony, wywiera presję. Świetny. No, mocno obszernymi ciosami próbuje dobrać się do głowy Juliana. I świetnie już klei się Dominik, on robi to bardzo dobrze. Ależ łatwy sposób sprowadza swojego rywala. Widać, że silny, ale to oczywiście na początku walki każdy jest silny. Czy mam nadzieję, że nie za dużo wsadził siły do tego, żeby obalić, chociaż no dosyć łatwo. Wydaje mi się, że wykorzystał tak jakby odpowiedni moment. Też to, że siatka troszkę zesprężynowała. Też mi się wydaje, że tutaj naprawdę w łatwy sposób udało się obalić Juliana, który właśnie zbiera się do tego, żeby naprawić swój błąd i wstać do góry. Ale od początku tego pojedynku było widać, że Dominik Dymiński od razu widać, że robił presję do przodu, parł do tego, żeby walczyć. Widać, że bardziej zmotywowany. Tak jak mówię, fajnie, to jest różnica między grapplerami, którzy mają w MMA tylko grappling, a tymi, którzy są wszechstronni. On nie dążył do tego za wszelką cenę, tylko wyczekał i zrobił to w odpowiednim momencie. Już coś kombinuje Dominik. No już coraz bardziej powoli odnajduje się w tym pojedynku Dominik Dymiński. Już wyklucza, już widzimy te tak zwane dagestańskie kajdany zapięte za plecami Juliana. Na pewno będzie to mocno utrudniało wstanie do góry. Już tam czyha na szyję swojego rywala i ląduje w dosiadzie. Blisko ustabilizowania tego Dominik Dymiński. Zobaczymy, czy uda mu się albo złapać dosiad, albo złapać Dominik, plecy. mimo młodego wieku w tych swoich parterowych poczynaniach jest bardzo spokojny. Jest już chyba tam zapięte duszenie. Czy tutaj będziemy mieli bardzo szybkie To niesamowite, ale te poddania, o których mówiłeś, są niesamowite. No naprawdę, no Dominik Dymiński od samego początku, presja do przodu, taka agresja. Widać było, że on chciał tą walkę wygrać i naprawdę pokazał, że rozpracował swojego rywala jak profesor. Jak profesor parteru, no konsekwentna praca i naprawdę przyniosła ona efekt. Jak nożyk to unosi, jak walka to półtorej, jak reszta moje, jak potem to pierdolę, jak cokolwiek to teraz, jak kochasz to idea. Zabiega to plato, braska szczera, jak separowie, to otwiera. Jak ta flota, to laureat, jak jest flota, to zabiera. Jak jest klub, to życzę podera, jak arcera. I mamy od samego początku widać od razu presja do przodu, dużo pracy na nogach Dominika, mocne dojście do klinczu, hop, zaciągnięcie pod siebie rywala. Miał tam moment na to, żeby Julian Sudoł wstać, próbował cały czas konsekwentnie, ale im dalej w las, tym Dominik Dymiński dążył do poddania. Zwycięzcą walki przez duszenie zza pleców w pierwszej rundzie Dominik Dymiński! Stop, poproszę i tracę wątek.